te demandais de suivre mes instructions aujourd'hui, ok? Tu vas suivre le petit éléphant, ok? Donc tu vois, c'est très très simple, l'éléphant va bouger comme ça. Il faut juste que tu le suives, tu regardes, ok? C'est pas des mouvements très rapides non plus. Donc voilà, c'est assez lent. Et voilà, prends le temps vraiment de regarder l'éléphant. Et s'il sort du cadre, c'est pas grave, tu le rattrapes dès que tu peux, ok? Voilà, donc suis l'éléphant, concentre-toi bien, ouais? Voilà, très bien comme ça, ouais. Super. C'est tout bon pour moi.